Hey guys, welcome back to my channel. So kung wala pa makasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ako yung guitar and ukulele tutorials. Okay, mga tutorials, ang napod ko ay DIY projects and repairs. And if kailangan mo purely ukulele tutorials, napod ko yung line channel. So subscribe lang mo sa Pinoy Ukulele Teacher. So karon is guitar tutorial request. So request siya ni Mr. Warren Fuentes. So, ang iyang request is kanta ni Max Surban nga Relax Lang. So, kung sa itong gitara. Nihatan siya ito na. And let's begin. So, una to sa intro. So, sa intro, ano niya is D. Niya A. Niya E7. Niya D. E. A. Niya E7. Then, ang strumming ano niya is pwede rin down, down, up, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, down, up. Pwede na down, down, up. So sa E7 pwede. Then sa verse is A, B7. So B7 na lang. Then E7, A. Then mo G, mo A7. So muna sa first part. Relax lang ang buhato la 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 la. Then sunod aning A7 is muti. Then C sharp 7. Kunya F sharp minor. B7. Kunya E7. Relax lang Mayroong ato La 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 Malamas lang ka na baby Sa kinabuhi So sa second verse is pare-pareha na A, E7, E7, A. Unya ang G ilisan og E minor. Unya mo A. Then balik na po giniha D, C sharp 7, F sharp minor. Then after F sharp minor is D minor. Unya A, B minor, E7, unya A. Mga lamas lang ka na baby Sa kinabuhi Wow, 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 wow Relax lang La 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 Mga problema La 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 Sa kwarta Problema sa mata Relax lang Baby, okay ka lang. So, dali niya isang chorus. So, chorus is E minor, A, then D, then C sharp 7, F sharp minor, B7, E,
then B, kunya E7. Lema sa mata, relax lang, baby, okay ka. Ayaw, wala ang panahon. Lalala, Agkasya kikan sa Diyos, relax lang. So, more or less, moro to mga chord patterns nga gigamit sa kanta. So, mo to ang kantang Relax Lang by Max Surban. So, thank you for watching and see you next time.